Hello friend, welcome back again. Aji la story tu ekdam bhal hobo. Etu graduate kuri kena kam napa manu khan tai khan nimite bishi bhal hobo. Aro etia school puri thaka khan etu huni kena apni khan la mon change nakuribi. Apni la goal ki ase etu pabole try kuri thakibi. Village ekta te chokra duita thakishe, aro tai duijon toh bacha din para close friend thakishe. Aro tai duijon toh school bi eki, class bi eki, ena puri thakishe. Aro tai duijon graduate hoi kena ekjon tai la side te toh government job paishe, aro tai toh kam pa nai. Toh tai ekdam mon dukh thakishe. Ekdin tai momo banai kena market te bikai thakishe. Aro tate para tai kamabole shuru hoishe. Toh tate para jama kuri thaki kena tai gari ekta kinishe, taxi. Toh tate para aro kamai thakishe. Hoilebi tai la mon toh pongja nai, etu para tai kiba planning kuri thakishe. Toh etu ki thakishe koile toh tai zoo khulibole tai planning kuri thakishe. Toh tai zoo khulishe aro tate para ekdam khushi aro tai dhon manu hoi jaishe. Aro tai la sathi toh government job etu kuri thakishe aro tai la salary bi eki thakishe. Toh etu la story yate para khatam hobo. Aro etu la story para moikhan ke example dia toh manu hobole nijor para mon di kena kuribo lage. Aro etu la story kina thakishe, comment dibi, like dibi, share kuribi. Aro kunuba moi la channel te notun ase koile toh subscribe kuri dibi. So thank you so much for watching this video and I hope you enjoy.